Tá mar préachtal leis an bhuacht, tá sé más an oíche, mí nóla atá an de clán óga go héin, mar sin de cén feadh a bhfuil tosa i gcobar an seo. Uaireann tíad an rúise an maid an deadúna beidir deire seachtain na sin céad nar a churáid a radio Somália an uachtáúil go rá duine cén tíisteach nó bailí móg. Tá iníon am hain agus tá sí fáil níos sin inis agus óálam go mense an men Somália agus má iníon is ngáile go meach daoine patról leithsúla chuneáil na daoine óg. Arthur, we're standing here beside the Coiribe River, the fastest flowing river in an urban city in Europe. July this year, you decided to found the Claddagh Watch group. Why did you decide to do that? The purpose of Claddagh Watch would be that we are there to assist people that are in crisis. We're there to assist people that have maybe lost their way, or even that because they're not natives to the city, that we can assist them in either getting them home or getting them to a safe place. In January we had quite a number of deaths on the river. There was accidental and suicides, so we decided that something had to be done. Nuair a tharlaíonn sé go bhfuil duine ag an feice in san uisce agah, chuna sa dhéanaonn sibh lei sin. A bheith duine cíns beidir seasta ar a drochad nó beidir breanúisteach ar a bhhar agus ruí go just duine cínta go til cearc leor. So téimid nó Laochra mu lob feicimid go til cearc leor agus uaireann tí mar bhfuil rudaí chamásin bíonn an cúrla chuirb agus bíonn an gluochair na sébhí a bhíonn sa teastáil maon duine sin má heastíonn siad. An darlíonn sé go minic go mbíonn nó go dtíon duine ag an isteach san ón seo. Thosamuid mí úil im mbliana agus sus go dtíanais aimsin an nulach tá tríochaní eachtra tarlaí ar na drochaid timpeall in seangáide. Bhfuil bíonn go leor daoine yoga, dégur yoga agus chuile oíche go ríide. Tá méid uaireann tí bheith héin suaisiach ar patról, tá chuile oíche feiciam ó chuig bliana déag suas go dtí chuig go seas go dtí. Ó de haithí héin Tracy an nnéartha gur alcoholtá gceist an chuid is mó, drogaí, meon aigna, céir daon an bhfuil príomhcúis don na heachtraí seo i do bhharlsa. Ní chuideann an óil ná na drogaí agus tá fáid mór leis na droga go ngáile. Tá sé feiciíon ar a bhíonn sa mó ar patról ar a dead seachtainna, but tá go leor fáiban eile mar láinte ag daoine freisin tá go leor bhíonn an gálar dúchar agus ceapú sin sáid nach bhfuil éon bailach amach as go dtrioblóidí ach bhfuil dí ar an éon fáil réalópain, so bíonn go ceart cúneáil súil amach a daoine mar sin.